Үтүө киэһэннэн, күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиэхэ арыый атын соҕус форматынан ааһыаҕа бүгүҥҥү эфирбыт. Бүгүн буоллаҕына презентациянан эрэ буолбакка Уопсайынан бүгүҥҥү тема биһиэхэ биһиэнэ абитуриеннарга туһалаах ресурсалар. Ааспыт эфирга аныгыскы биэриигэ туһалаах ресурстары абитуриеннарга анаан кэпсиэхпит диэн буолбута. Онон бүгүн туһалаах ресурсалары хайдах сөпкө туһаныахха сөбүй, хайдах ханнык вкладканы холбоон көрүөххэ сөбүй наадалаах туһалаах информацияны диэн бүгүн кэпсэтиэхпит. Ол курдук Уопсайынан тоҕо бу бүгүҥҥү теманы биһиги таарыйдыбытый, тоҕо бу туһалаах, наадалаах ресурсалар абитуриеннарга тоҕо наһаа нааданый диир эбит буоллаххытына, үгүс абитуриент үөрэххэ туттарсаары сылдьар оскуолатын бүтэрбит оҕо толору информацияны хомойуох иһин билбэт. Ханнык специальноһы таларын, уопсайынан ханнык вузка туттарсарын, ханнык куоракка ханнык вузка туттарсарын, ханнык специальноска туттарсарын, ону таһынан бу специальноһыгар бу туттарсар специальноһа проходной баала төһө буоларын игин итини курдук элбэх араас информацияны туһалаах наадалаах информацияны билбэт абитуриент баар, онон кинилэргэ туһаайан, кинилэргэ чопчу наадалаах буолуо диэн эрэнэн тураммыт, бүгүн туһалаах ресурсалары эһиэхэ көрдөрөрбүтүн көҥүллээҥ. Билигин Кып-кыратык презентацияны аҕыйах слайданы көрдөрүөм, онтон уже бииргэ онлайн ол ресурстарга киирэн киирэн хайдах специальностары таларга, проходной баалы хайдах көрөргө бииргэ көрүөхпүт. Сөп. Абитуриеҥҥа хайдах информация нааданый? Бу үөрэххэ туттарсар оҕоҕо, оскуолатын бүтэрбит үөрэххэ туттарсар оҕоҕо бастатан туран кини ханнык вузка киирэрэ. Кини ханнык вузка ой так аха кини ханнык үөрэххэ туттарсара туттарсарын билиэн наада, ону таһынан ханнык специальноска туттарсарын быһаарыныан билиэн наада уонна ону таһынан ханнык ханнык предметтэри ханнык предметтэри туттарара наада уонна ону таһынан проходной бааллара. Кини киирэн баҕарар специальностарыгар, кини киирэн баҕарар үөрэх направлениелара, проходной баалларын билиэн наада абитуриент уонна онно эбии абитуриеҥҥа туһалаах информация буолуон сөп үөрэх программалара, үөрэх араас программалардаах буолар, ону мин сиһилии көрүөхпүт уонна үөрэх сыаната диэн бу Сорох үөрэхтэр төлөбүрдээх буолаллар. Ол үөрэхтэр биир сессия эбэтэр сыллааҕы сыаналара төһө буоларын билэрэ эмиэ наада. Уонна ону таһынан бу специальноска үөрэнэммин мин туох профессия туох профессиянан үлэлиэхпин сөбүй диэн информацияны билэллэригэр ол профессиялар описаниелара эмиэ олус туһалаах буолуон буолуон сөп абитуриеҥҥа. Бу эһиэхэ туһалаах ресурсалары чатка суруйуоххутун сөп. Боппуруостаргытын чатка суруйуҥ, мин көрөммүн утары киирбит боппуруостарга эппиэттиэм. Сөп. Хомойуох иһин сибээһим арыый да мөлтөх буолан бу бытаан соҕустук холбонон эрэбин. Дьэ, оҕолор, эһиги Любой поисковикка Google буоллун, Яндекс буоллун да, телефон да поисковига буоллун, поступи онлайн диэн суруйдаххытына, начаас бастакыннан бу поступи онлайн сайтта тахсан кэлиэҕэ. Бу манна көрөргүт курдук Поступи онлайн сайтка киирэн олоробут. Бу манна көрөргүт курдук бастаан буоллаҕына хаҥас үөһэ муннугу өйдөөн көрүҥ. Хаҥас үөһэ муннукка бу высшее уонна СПО диэн бу үрдүк үөрэх уонна орто үөрэх информациялара тус-туһунан бу вкладкалаах. Эһиги өскөтүн орто үөрэххэ киирэр былааннаах буоллаххытына, орто үөрэххэ туттарсаары гынар буоллаххытына, бу СПО диэнин баттыыгыт. Оо, сибээһим наһаа бытааннык толкуйдуурун учуоттаабаккабын баттаан истим. Өскөтүн үрдүк үөрэххэ туттарсар буоллаххытына, оннук курдук высшие диэни баттыгыт. Уонна бу ортоку баар араас элбэх бу вкладкалары өйдөөн көрөргүтүгэр баҕарабын. Бу манна уопсайынан бу поступи онлайн бу ресурска Россия иһинээҕи араас элбэх вуз барыта киирэ сылдьар. Ол эрэн туох баар бүтүн Россия вузтара барыта буолбакка, сорох вузтар манна киирсибэккэ сылдьар буолуохтарын сөп. Холобура, бу поступи онлайн эрэ испииһэгэр баар вузтар Россия иһигэр бааллар диэн буолбат. Бу манна буллаҕына эһигини вниманияҕытын бу вуз России диэни киирэн киирэн көрөргүтүн киирэн көрүөххүтүн сөп диэн этэбин. Ханнык предметтэри талбыккытынан ханнык талбыккытынан ол туттарбыт, талбыт предметтаргытынан эһиги специальность, профессия эбэтэр вуз көрдүөххүтүн сөп. Уонна ону таһынан болҕомтоҕутун бу манна уураргытын көрдөһөбүн. Эһиги холобура өскөтүн ханнык эрэ чопчу биир куорат эрэ биир куоракка эрэ үөрэххэ туттарсыаххытын баҕарар буоллаххытына, ол эрэ куорат иһинээҕи үөрэхтэри көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, выбрать город диэни баттыгыт. Бу манна баттаатаххытына эһиги ол куорат иһинээҕи вузтар уонна орто үөрэхтэр испииһэктэрэ тахсыахтара. Сөп. Сөп. Билигин буоллаҕына ЕГЭ-нэн хайдах хайдах саҕалыаххайый? Дьэ бу маннык вузы России диэнтэн бу бастакы вкладкаттан саҕалыаххайын. Бу манна киирэн көрүөххэйин государственные вузы. Бу манна направлениенан араарбыттар. Государственный вузтар бааллар, военный военный кафедралаах вузтар, экономическай вузтар, холобура өскөтүн эһиги юридическай өттүнэн барыаххытын баарар буоллаххытына, бу эһиэхэ олус олус удобнай көрдүүргүтүгэр олус удобнай буолар. Холобура Дьэ, холобура, мин булан педагогическай вузтары көрдүүбүн. Онон педагогические вузы диэни баттаатым. Интернетим бытаанын баас бырастыгыны. Олох наһаа бытааннык. Вот. Россия үрдүнэн педагогическай университет, институт, академия 143 уопсайынан педагогическай 143 вуз баар диэн таһаарбыт, 105 куорат иһигэр баар. Уонна бу 55 тыһыынчаттан тахса бюджетнай миэстэ баар. Ону ону туһанан бу 96 тыһыынчаттан элбэх платный миэстэ баар диэн. Холобура бу үчүгэй педагогический государственный педагогический университет, Саратовский государственный университет бу маннык араас куораттарынан барытын бу испииһэктээн таһаарбыт. Ол эрэн эһиги бу маннык хаотично көрдөөбөт курдук бу ханнык предмети туттарбыккытынан бу маннык фильтрдыаххытын сөп. Холобура эһиги онлайн Ким эмит эһигиттэн онлайн покупка оҥорор буоллаххытына, холобура, маннык онлайн маҕаһыын иһигэр киирдэххэ женская одежда, мужская одежда диэн маннык фильтрдаах буолаллар дии. Женская одежда киирдэххэ верхняя одежда, нижняя одежда, аксессуары, игин головные уборы игин диэн Холобура, инник араас фильтрдыыгыт дии. Ол оннук курдук холобура бу эһиэхэ эмиэ удобнай буоллун гына диэн ЕГЭ-ҕит предметинэн талыҥ диэн бу фильтр баар. Бу үөрэтэр областарынан холобура фильтрдыаххытын сөп. Холобура мин бу педагогикаҕа психология өттүн көрүөхпүн сөп. Эбэтэр бу филологияны көрүөхпүн сөп диэн холобура бу бэҕэтир удобнай гына бу фильтрдыргытыгар мантан талаҕыт. Холобура, эһиэхэ өскөтүн общежитие олус диэн важнай буоллаҕына, холобура, бу вузум общежитиелаах буолуон наада диир буоллаххытына, бу фильтрынан киирэн көрөҕүт. Уонна бу саамай наадалаах туһалаах фильтр проходной балл. Холобура, эһиги бюджетка бюджетка киирэргитин былаанныыр буоллаххытына, эһиги проходной балл бюджеты манна киирэн көрүөххүтүн сөп. Киирэн көрүөххэ эрэ. Мгм. Так, холобур гына дьэ бу Московский городской педагогический арый туох Так, ханнык Холобур, бу Братск куоракка баар государственный университеты киирэн көрүөххэйиҥ. Бу эбэтэр учебатык таһыгар сурулла сылдьар сөп. Бюджетнай миэстэҕэ хас баал уонна платнай миэстэҕэ хас баал буолара. Оо, күндү көрөөччүлэрим олох сибээһим бүгүн Эфири эмиэ үчүгэйдик тыктарымаары гынна. Сөп. Бу проходной бал проходной бал 2019 Так, бюджет кэннэ көстүбэтэҕэ эбит. Бу институтка холобура бюджетка 2018-ка 51 сылы 5 балл эбит. Онтон платныйга киирэр буоллахха 47 сылы 2 балл эбит. Уонна бу бу ресурска, бу поступи онлайҥҥа үчүгэй баҕайы бу проверить шансы диэн вкладка баар. Бу манна холобур эһиги ЕГЭ-ҕит результатын биллэххитинэ, бу маны баттааҥҥыт узнай свои шансы поступить и учиться в диэн. Бу манна эһиги ЕГЭ-ҕытын сотору кэминэн этэҥҥэ туттараҥҥыт, ЕГЭ-ҕит баалын билэҥҥит, холобура, бу манна математикабар бачча баал ыллым, русскайбар бачча баал ыллым уонна мин бу педагогическай киирэр буоллахпытына, холобура, дьэ мин психология киирэр буоллахпына, русский, математика уонна биология баалын манна суруйабын уонна узнать мои шансы диэн баттыыбын. Оччоҕуна Мин баалбар сөп түбэһэр специальностар, мин баалбар сөп түбэһэр вузтар испииһэктэрэ тахсан кэлэллэр. Онон эмиэ көрдүүргэ Эмиэ наһаа удобнай гына диэхпин баҕарабын. Билигин буоллаҕына бу программалары сиһилии киирэн көрүөххэйиҥ сөп. Бу программа бакалавриат уонна специалитет диэн бу иннинээҥи эфиргэ сиһилии кэпсээбиппит. Бакалавриат диэн үрдүк үөрэх бастакы ступеньката, сахалыы эттэххэ, бастакы үктэлэ буолар. Онтон магистратура диэн бакалавриат кэнниттэн үрдүк үөрэх иккис үктэлэ буолар. Онтон специалитет магистратураҕа наадыйбат. Специалитеты бүтэрээт, эһиги олох чопчу үлэлии барыаххытын сөп. Бакалавриат кэннэ эмиэ үлэлии барыаххытын сөп. Эбэтэр эһиги дальше магистратураҕа үрдэтинэ 2 сыл үөрэнэ киириэххитин сөп. Дьэ билигин программа бакалавриат уонна специалитет киирэн көрүөххэ. Мгм. Бу Бу манна эмиэ инники эппитим курдук эһиги бу маны фильтрдаах ИГЭ-ҕит предметтарынан бу форма обучения очнай дуу, заочнай дуу эбэтэр олох даҕаны дистанционнай форманан үөрэниэххитин баҕараҕыт дуу диэн талаҕыт. Уонна бу платный дуу бюджет диэн эмиэ талаҕыт. Холобура маны сортировки бюджет диэххэ манна Бу манна наһаа элбэх специалитеты уонна бакалавриат программаларын таһаарда. Холобур гына биир эмэ программаны арыйан көрүөххэйиҥ. Так, мин арый да билэр соҕус. Дьэ, холобура, бу ландшафтное и садово-парковое строительство диэн киирэн көрүөххэ. Бу программа ландшафтнай уонна садово-парковай проектированиенан специалистары үөрэтэн таһаарар программа буолар. Бу программаны баттаатым, билигин сиһилии көрүөхпүт. Уонна бу сайт удобнай, интэриэһинэй диэн холобура эһиги ол үөрэххит направлениетын киирэн көрдөххүтүнэ сорох үөрэхтэргэ үчүгэй баайдык видео-обзор курдук баар буолар сөп. Ол видеону көрөҥҥүт холобура бу үөрэҕи бүтэрэммин мин будущем туох профессиятынан үлэлиэхпин сөбүй диэн үчүгэй баайдык киһи көрөргө удобнай, көрөргө өйдөнүмтүө гына оҥоһуллубут видеолардаах буолаллар. Ол буоллаҕына туох баар вуз, туох баар специальностарыгар барытыгар буолбатах. Сорох хомойуох иһин сорох үөрэхтэр, сорох специальностар оннук чубатык көрдөрөргө диэн оннук видеолара суох. Көннөрү маннык текстынан быһааран суруйбут буолаллар. Холобура Бу ландшафтное и садово-парковое строительство диэн бу программа бакалавриат проходной баллара так бюджет Проходной баллара бу былырыыҥҥылара тоҕо көстүбэтий? Бу манна былырыыҥҥы баллара 2019 сылга бу бу программанан бакалавриат направление төһө этэй, средний балла төһө этэй, уонна конкурс хайдах этэй диэн онно барыта көстөн турар буолуохтаах уонна эһиги эмиэ бэйэҕит идеяҕыт результатынан, балларгыт результатынан эмиэ проверить шансы диэн бэрэбиэркэлээн көрүөххүтүн сөп. Холобура, бу программа бу араас элбэх холобура бу Тимирязев аатынан үрдүк үөрэх, Бауман аатынан эмиэ үрдүк үөрэх. Бу араас куорат бу өссө эбии 15 вуз диэбиттэр дии. Бу программан бу программа Россия иһинэн араас элбэх, бу курдук араас элбэх үрдүк үөрэхтэргэ бу программаны үөрэтэллэр эбит. Москва, Хабаровск бу араас куораттарга. Очнай формалаах эбит уонна заочнай формалаах эбит. Уонна бу программанан бакалаврдары, академическай бакалаврдары уонна прикладной бакалаврдары үөрэтэн таһаараллар. Онно уонна маны сиһилии чобата бу программанан мин будущая профессиям төлөбүрэ, зарплатата төһө буолуой диэн киирэн сиһилии көрүөххүтүн сөп. Араас элбэх варианнарын көрүөххүтүн сөп. Уонна бу программанан үөрэнэммин мин туох профессиятынан, туох профессиятынан үлэлиибиний диэн эмиэ сиһилии бу вкладканан киирэн көрүөххүтүн сөп. Холобура, мин бу эһигини бу именно ландшафтный дизайн эрэ үөрэҕэ киирэн көрүҥ диэн эппэппин. Бу программа диэни баттаатаххытына эһиги бэйэҕит тугу интэриэһиргииргитинэн, бэйэҕит холобура туттарбыт игиэҕит предметтарынан ол онно отталкивайся гынаҥҥыт эрдэ көрдөрбүтүм дии фильтрдары ол фильтрдарга бэҕэтиэр хэптээх гына туруораҥҥыт бэҕэтиэр бассар вузтары специальностары программаны талыаххытын сөп. Холобура Аны билигин куоратынан хайыахха сөп. Холобура, мин олох Центр вузка эрэ барыахпын баҕарабын уонна олох ити Центр вузка Санкт-Петербург эрэ куоракка үөрэнэ барыахпын баҕарабын. Диир буоллаххытына Санкт-Петербуру баттыыбыт. Дьэ уонна онно куорат билигин көрүөхпүт. Э бу биһи бу программа диэҥҥэ киирэн көрүҥ оҕолор бу биһи программа диэн вкладкаҕа киирэн олоробут. Ону мин булана бу мантан тахсативнай вузтар бары бу ресурс иһигэр киирэ сылдьаллар. Бу ресурс саамай туһата диэн бу биир сайт иһигэр араас элбэх Россия вузтара бары киирэ сылдьаллар. Ол вуз көннөрү вуз аата эрэ буолбакка бу вуз иһигэр туох программалар баалларый, бу вуз иһигэр туох специальностар баалларый, ол специальностарынан туох профессия буолуохха эбий диэн итинник сиһилии олох маннык по цепочке барыта чобаатык чопчу уһурулла сылдьар. Ону таһынан холобура ханнык программанан үөрэнэрбин, ханнык специальноһынан үөрэнэрбин олох билбэппин диэн олох мунаахтыйар буоллаххытына эһиги туттарбыт тутталбыт предметтаргытынан эһиэхэ бу талбыт предметтаргытынан ханнык специальностар, ханнык профессиялар ханнык программа эбэтэр ханнык вуз ханнык программа уонна ханнык вуз бассыан сөбүн бу наһаа үчүгэйдик сиһилии таһааран биэрэр. Онон куттаммаккаҕа дөлбү талкыйыҥ, туох хайдаҕын ханнык вузка ханнык программа баарын, ханнык специальностары үөрэтэллэрин киирэн көрүөххүтүн сөп. Сөп. Холобура, уонна ону таһынан мин буоллаҕына бу СВФУ сайтын эмиэ сорох сорох оҕолор эмиэ сатаан туттубаппыт диэн этээччилэр. Ону дьиҥинэн туох да ыарахана суох, барыта эмиэ боростуойдук, чопчу сурулла сылдьар. Уонна бу сайт бу СВФУ сайтыгар холобура эмиэ элбэх вопрос киирээччи. СВФУ сайтыгар киирдигит уонна манна бу вкладкалар бу сылдьаллар. Уопсай университет туһунан информация билиэххитин баҕарар буоллаххытына бу манна барыта сиһилии чугастык сурулла сылдьар. Уонна эһиги абитуриеннарга анаан туспа вкладка баар. Бу вкладка бу көрөргүт курдук «Поступи онлайҥҥа» бастатан туран Поступи онлайҥҥа баттаатаххытына, эһиэхэ чопчу эмиэ итинник ханнык специальностар, ханнык программалар бааллара тахсан кэлиэҕэ. Ону таһынан Центральнай приемнай комиссия СВФУ сиһилии контактнай дааннайдара хаһыс дьыалаҕа хаһыс дьыалаттан үлэлээн саҕалыыллара барыта бу манна киирэ сылдьар уонна СВФУга ханнык институттар, факультеттар, СВФУ Дьокуускай эрэ куоракка буолбакка Нерюнгри, Мирнэй араас куораттарга филиаллардаах. Ол филиалларын сиһилии киирэн көрүөххүтүн сөп уонна СУФУ эмиэ колледжтардаах. Ол колледжтарын эмиэ сиһилии бу вкладкаҕа киирэн көрүөххүтүн сөп. Уонна бу студгородок туһунан, корпустар тустарынан бу абитуриеннарга аналлаах специальнай вкладкаҕа араас интэриэһинэй туохтар вкладкалар бааллар маны киирэҥҥит эмиэ сиһилии билсиэҥ. Онуттан бүгүҥҥү эфир эһиэхэ Холобура, ханнык усунан бу ресурс диэн тугуй, бу тоҕо наадалааҕый диэн туманнык сомневайся гыммыт игин буоллаххытына туһалаах эфир буолбут эбит буоллаҕына үөрэ саныыбын. Куттаммаккаҕыт бу ресурстарынан киирэҥҥит эһиги Бэйэҕит баҕарар направлениеҕытын, специальноскытын чопчу чуолбаатык талынаргытын баҕарабын. ЕГЭ-ҕытын этэҥҥэ туттаран, ЕГЭ-ҕыт баалынан даҕаны көрдөөн көрүөххүтүн сөп. Эһиэхэ сөптөөх, эһиэхэ барсар специальностары, вузтары. Уонна аныгыскы эфирдэр арыый атын форматтаах буолуохтара диэн этиэхпин баҕарабын. Арый бириэмэтинэн арый кылгас буолуоҕа уонна кылгас бириэмэ иһигэр туһалаах, наадалаах абитуриеннарга аналлаах араас теманан маннык полезнай прямой эфирдэр эмиэ буолуохтара диэн эрэннэрэбин уонна Боппуруостар киирбэтиллэр уонна оттон аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри болҕомтоҕут иһин барҕа махтал.